Kore peke u whakamarumaru atu he tala whakatapu kakato e whonua pia moe lotu kai ata pe mua moe sewa niti ai otua pia moe tangata. Ke whakahoko atu e tau polo kala mausu usu pulu wawe
kai whinga e palaki poe. Kai fui maui. Usu pulu wawe kai whinga e palaki poe. Si, koe wawe beha taimu ko te whokia o ngā ue. Kai whasi isi ia te palaki poe kai ngā me lausi. E lau tau lau tāpua ki pe. Pe tau lau koloa he ofa e o tua. Kei whai hono whakatoka e lelei mo i keresi. Tau lawe inasiai. Te aho koe ni. Tau whakamalo ia pe mea kotoa pe mohono ah. Pea mohono hala whanonga. Pea koe ahoni. O lau tāpua ki ai koe uhi koe ngahi lelei. Ko whakainasia ke o tua au pe mo ki whamiri. Pea hange whoki ko ki mo toluna. Pea koe ahoni ia koe. Koe fo i puluwawe koe ahoni. Koe whangi mea i ki peke tau ki lawe ki ai. Pea kapa e lawa tau ki vitio ke tau ki sio ki ai. Koe whai peha no tonu maki e hala whanonga. I he ngāwe o tau whai. Whamalo lahi atu heni ki he tau kau whrainlai ni. He kau tangata. Pea me he ikare. Pea ki kamehameha. Pea moe lo teri. Kai uma Australian. Pea he ki Nusila ki he lo teri ki he hamala. Pea he ki a tori pea foki. Ki a faluku. Kai uma si kau tangata pea me he kiwi. Kai uma tangata koe. Tau tangata pea me tonga. Oku whakakoloa mau pe hu mai e tau kau tangata me tonga Nusila Australia. Pea moe misini tutu akau. Koe ke tue ku misini whana mere ni ku misini tutu akau. O koe ke tue hawhenga misini ko TJ. Pea pehe ke ngahi tapa ko toa pe ngā luo pe. Ni koe kau tangata me Amerika. Toko lahi pita kau tangata Amerika. Toko lahi taha ku whamalo atu ka mutolu. Yo mong tuta whaaki mahe tau ngawe ku whai pea ku tau iwi i ai. Pea ku hae ngahi malo hinga kehe kau tangata. Pea mwe ngahi viu o ku nawai. Pea ku maare ia pea oe whanongo ke ngahi polo kalama. O ku fu whakalaka au pita kau tangata he mea koe talanoa. Veteki. Koe ngahi mo oni pea ku whakawheta ia i ki he otua. Koe e whiawhini koe tau ki whanongonongo ku taha pe. Whanongonongo pe ku taha pe. Teu atu koe ki he whainga paanga ai kulupu ai tahine princesi i sene. Whakahoko he whalaite koe ni. Pea kua lawa mei te pire mahalo e hongfulu. Ai family tu. Ai i he tina. Ai a koe mei ka tamano i a koe si lawa. He family tu. Pea toe ai pea moe. Tau kolunga ai family tu ai. E whalaite. Ke he pe e nau totongi e nau ngahe te pire, ta hawhe te pire ka toko hongfulu, tole te au ke ulu. Pea te whai pe moe nau ki ta lunga, i family tu. Ai koe tau ngā ue ku pehe. Koe ta lunga koe family tu. Mandu i koe whinga paanga e nia, o koe ko hapkatoanga e nia e family tu. Pea koe whinga paanga e family tu. Koe whinga paanga e nia, tahine princesi moe ne komiti, koe piri tau hala. Uhi whakahingoa koe piri tau hala, Pea ku whae nau whinga paanga, koe tokoni ki he fun relief, ki he pā e mo ngā whi. Pea koe tau wō pou ki whinga paanga ko ia. Pea ko ngongo whawhiawhia ko mei mahalo ke te pire hongo fulo e whamiri tū ai. Ai koe whui tā mano ia si tokoni, kakai una wō tokoni. Me i he tau whanonga koe ne ku whai ki ai. Ai pea koe whai ai moe tālunga, e taha e whamiri tū o whono a ki pē tau tokoni. Pea koe whinga pānga koea, koe whinga pānga koe whamiri tū o pou ki ai, muni whakafofonga i kātoa e whamiri tū. Ka pauna e whai Brisbane in, koe whamiri tū o Brisbane in i, tēnā uo ki ai, o whakafofonga e whamiri tū ko toa pēa māmani, ki whea au whinga koea. Ka pau whai maripuane whinga pānga, o koe koe tau whinga pānga ka kai kehe, te tokoni ke whanua. Pea kono nau ia, pea kono natulai. Pea koe whamalo lahi atu, ke whamiri tū koe nei sene, i he ngāwe lahi o umu whai, ki Palestini, sori mai lau, ke umā ke sekretari, pea moe kau maulaka ngā, pea ku whakamāwhana, pea whakakoloa, ngāwe umu whai, ka tau toksiko he whalaite. Koe whalaite, pō whalaite, koe aho toko nā ki,
koe aho fokia na ai ke whaia ke tuketa e whamiri tū. Pea na ai ke whaia nau malanga tahai, pea i he tōnaki. Pea koe whai fekau koe na ai ke ne malanga i, koe whai fekau sa miu tu iono. Ai na si pekia, pea urere ke ne mea whakaiki, na fokotu'utu'u ke tōnak tahahiva o maasi, ke whaia e nau ke tuketa, ka koe nau malanga pe, whawhetai ke o tua, pea koe whai fekau na si malolo, koe ne mo'ui e ngau he family tū, pea koe ia na ai ke whai malanga koe ia, pea koe ke lawa e malanga koe ia. Pea fokotu'utu'u pe he komiti, tōnaki, koe tua sila ni na e o mai, koe community hall i koe Wentworth Villa, feituko Wentworth Villa i sene, community hall, koe taimi ua, e tōnaki, koe tānuan ke tōnaki, nai ke o ki ta, ka koe uhi, koe tua e ai sene, ngari e uha, pia kulmaua e holo i Wentworth Villa, koe holo e community hall koe ni, o koe loki ai, mahalo wahe seksini holo koe ni, koe Creville Room, koe tuasila, koe fekaua, koe Lane Street, fekaua, Lane Street, Wentworth Villa, koe whanongonongo e ke kai ngā tū i sene, family tū i sene, toko naki, pia koe tau fehu'i ko ia, fe mau ai ke whai ai ki ngahi manatu merie, ngahi rea manatu merie ki he toko ua whai whakau koe ni, anga e tau fehu'i na e whai, te marere atu pia moe Palestine e tū a Brisbane pia mo hono hoa, pia mo au mo ki family, koe ki break-in ke family ke mau alu koto ai, te mau iai pe mo ki mau tolu ai, pe Palestine a Brisbane pia mo hono hoa, pia moe family o e pekia, whai whekau na e tonu ke malanga, e tonaki koe ni, whai whekau sa miutu iono, e ai e uitou, pia mo ki whanau, ke nau kau ke tau kau whakataha, i he fehu'i he tonaki, o whai ai beha ngahi rea, koe uhi, koe manatu, mahalo ko tau ki, i vete kina ia pia moe ngā ue whakaosia moe tau whai whekau, mono whakamanatu e family tū, e tō tau e whai whekau e family tū o sene, whai whekau sa miu tu iono, i he tōnaki. Tina he pō whalaite, mandui e tina koe dress code e tina koe he kes uri, pia koe tōnaki rewa, taimi ua, i Wentworth Villa, community hall, o ku tau iai koe fekaua Lane Street, i Wentworth Villa pe, whai ai tau ki fehu'i koe ni, pia pe mawito, pia koe whanau, koe whai whekau na e tonu ke whai tau malanga, pia te ma iai mo ki family, pia iai pia moe Palestine family tua sene, Brisbane, pia mo hono hoa. Koe anga e koe tau ki whanongonongo pe ia ki he ahoni. Koe ahoni o kui ai pe whanki i mea. Ka kukimu ai a ku whenpambege tau sio ki video koe ni. Koe video koe ni. Koe video e ni he osi ai tō koe o kita. Ose tō o kita, pena ia e tō wholofola ai tamatu i, tamako king tu po uono. Ka ku whambege tau ki whanongo ke tō wholofola ko ia, hange pe ku tō mai ha tau koloa me ene awhio. Ka koe wholofola eni, ki he nau, moe natula, pe au tau sio ai ki he tui o tonga, ua ki koe tui o karistiane, ua koe tui o whajono kakai. Ka tau toki aluha ke tau tangata, ke fe'unga ke to'o ai, mawhai o ene awhio, tokua koe ai te mokalati ko ape koe a. Na mo ilo pe mea koe na e whai koe e no pere tui a fitu, ne rea aki, ai ke i whai holo e fe'unga ha toko ni, ko osi haere whare tui, pia mo whare hoa mo heo fo, ka mata e nau tufa mo e ofa mo e vai mo e toko ni ke kakai. Ta wako ai, wano ke whakarea koe, ta wako ai, ko mea na hoko ko he wafe de taha walu, whamatala e ne a whio, pa ku whampeke mo whanongo tonu pepea mehe e ne a whio.
u whawhetai ki o toa mafi. Ko e whainga maari o e whiawhini. Ke u whai atu. Harea ki e whonua. Tau te whito ki tonga tapu mo eua. Na e towhanga e matangi whakasai kolone maalohi ko kita. Ko e anga mahen ki te au. Ko mai maupe e whakamatala, fekau'aki. Moha matangi maalohi ki mua. Pea mo e lava ai matangi. I te ke umau ha whakamatala. Pea whanongo hange pe, kakai e whanua. Ki he ngahi mau angatala. O whakafo mai he le ti o. Nā tari, ke whainga maari e hala pule'anga. Ka e lava ke ua ahi. O mamata tonu ki he wahe hahake ane afi. Pea i he ahoni ki wahe loto. Hihifo, popua mo pātangata. Pea monu ko alofa foki. O tau whawhetai ko toa pē, ko ikai ha mo ui e more, neonga e ngahi mau lahi, ke ngahi whare no fuanga, ngahi pisinisi, pea pehē foki, ke fua o e whanua. Ko e mea au mahino mai ki a te au, ko e tāngo fua, mo e whae taha e ka ainga kotoa. Ko e lau maari e, o e whakaongongo ki e tūtūni, na e tuku atu, me ngahi kupu ngā aue o e pule'anga. Na e sisi ai, ke hoko hato e fakatamaki, ke tāna ki atu, ki e ngahi mai, mau lahi, me e kita. Na e holoki no fo'anga, holoki, whare whakatahaanga, taaki mo veo ki a kita. Ka ne holoki ai, ai ngahi a vahe. Ka e fotu a ofa, mo whetokoniaki, o ikuna e fu'iwi, mo e mafi, ta e lelei ia o kita. Ko ofa, ko e koloa fu masani. O ko whamalo atu ki he taha kotoa, ne foaki, pea ne tali a ofa, he taimi, ne tutu tau whai a kita. Ne hā ai ofa. O ku whakaataki. Hanga moko. Ikai ke fekaa'aki. Petangi ke ongongo. Ko e ora tokoni pe. A whaingata e hoko ha whanua. Ko ki tau tolu pe. O ku ikai ke tau nofo pe. Ke tari tokoni. Kau tau tu. Ke whakahawhi ha mo ui. Ke fakatātā a whanonga anga, ke au ai tokoni, pia ke tau tokoni. Kuongona e tuuta mai ai ura tokoni, mi he ngahi pule'anga muri, ki he kamata o e whakaake. Ko ia, o ke whima o pēa e ngā o e wāwhi, o e ngahi vaa ngā ue o e pule'anga, ke lava, ke tomua tofuhia, mo tokonia ki nau tolu, mo puesia tonu, mo lahi ange, mi he ngahi ofa ko ia. O porei e tau tui o tua, i he taimi o e whainata. Te mamata tonu e fofonga o e mamahi, o ikai hamanaki, o e more kotoa, ikai ha hūwhanga anga. Kau tala mai he tangata whao sāme, ko e hūwhanga e o tua ki a te tau tolu, moha mālohi, ko e tokoni i e mamahi matuaki ofi. Ko e whapuripuri o e loto, hanga maari e, mo e whakatonu ki a, kui he bēs fitu mo e tātaha o e sāme whaano, ko si hoa sā pāoti, o ki a keta, o ki a te ki taua, ko e otua o se kope, ko hota mo unga. Tonga, mo tuku o ilo ko au Elohimi, te uhirio i he ngahi kakai, te uhirio i mamani. Tau ngai whakata, ke langa ho tau whanua. E lava ngā au lahi, he ngai whakataha. Tau ngai ke whainga maari e, o e mo ui, ke whaiha ngai aonga, a tau whanua.
ko ua whalahi atu kia te moto hono kotoa. Maalahi mo ne koe lau koe ai mea maalahi mo ni koe tau whanongo ki herea ai tu o ku tui o tua whalala o tua pea ku whakahahe ne to o ngā mo ui mo ne a ngā whai mo ne ngāhi whai tūtu'uni ai o tua o ku tui ki ai koe mea koe nā kusio ai ke ki witi o koe ni pau to'o mai koe hi koe mea koe nai whai koe hai koe tui a whitu e ne mea koe nai whai e nau matatou feiva pe a nau tolu ai hou e ki i he taki pe a ene a whio koe tō wholofola ni ane a whio o si pe koe a kita whanongo he ne tō wholofola koe natula koe o e ngahi whakae waha o ku lipooti ki he ne a whio e pule'anga. Pule'anga ko ia na e lotonga rere, kai ke lipooti na toke ne a whio e te ue mea. Toi whakaongongo he osi, na koe he koe natula inu. Lipooti he kamata e a wha, pe a lipooti e tūnga e whanua he osi e a wha. Whiu whakaongongo ke lipooti ang he kamata e a wha, toi whiu whakaongongo ke lipooti ang he osi e a wha, ka ha ere mai ia alo sio kono kakai. Alo, hau me kau sotia, na ua tu whai vai, tu whai ngai tokoni. Maari e koe ne tala mai. Kai ke toi whe mau, ko ulaki tokoni pe, ko koe pe moau, tau potu mai. O kai ko koe moau, ko winga koe tokoni, tu o whahanga au, koe tokoni koe whohake pe o taritari pe, ke toki alo atu hataha, whawhangu koe o atu o hina vai, koe tokoni na mai me nu sila, koe tokoni. Koe mea na taki pe tui, ne a whio. O si pe, ai hoko e a wha, mea mai, a haere mai ne a whio, alo tuwha musio ke kakai. Koe whaelonga e tui o ofa. Na ua mai na dolo tala mai ke to'o ma whai e tui. Ke mei alu pe to mana moi lo pe no se video ane a fita mai ke ave pe tu I ke whakalangi langi hange koe mai pe ke ave pe ki he ke whakalangi la mea whika ulaki e video mea hono ua nau ofange pe nau tolu ho nau kakai ko hi he koe tamai ki he whonua ono whakabo ni en ko mau e whakanofo ko mau e whakanofo. Kakai o mango, na mai ki tā anga I eua. Kakai o kolovai, mo mai o kanokpolu, mo mai ki mataki eua. Alu ki matari ki fisi. I lo mai viti. Mo mai ki ai. Fetukutuku. He tama pirinisi hono kāinga. Io, pia o mai mo e kāinga koe mea ki kolovai. Kainga koe o me atata mai e ata ki kolovai. Kainga koe o pirinisi kalauni ave koe ne afio pe ni mo nongo alo na whakanofo e kakai. Talu e longoa e kau ai pule'anga patoa he kakai koe nofo I pātangata. Kana e osi finangalo ai ene afio tau whaahau tupo uwha ke hiki a pātangata o whakanofo ka wheitu ke he kunau tū lavea ngofua tū lavea ngofua kai whai pe tau pikoi whai pe tau ki pikoi whai pe tau pikoi wau e tūnga koe no ku hau e pea o pula o lavea mea nau whaka mai ke tau whanongo ki he koe uhi he koe kakai koe kau patoa pea moe kau lau teke te mo, koe nau ka veinga ke to'o I mawhai e tui. To'o e hou e ki. Kono mo ni koe nau whakau I. Koe nau whi mau to'o e tui mo hou e ki. Lele te mkalat kakato a tonga koe whakau ia. Ngā ngeri muata. Sa. Hei moe whangi mea nai whakambe ki whaike e tā noa ia hon. Koe
Na fai e polo kalama a piveni pia mo se tita o na lave ke sipoti mo e uhinga na e ta ofia e Akilisi Poti. Tokua e iku no e pule'anga pe e mo ua whangea o miliona e pule'anga he o se sipoti. Sai. Na ia e ngahi touna. Na e teu ki ai. Na e ai mo e revi. Koe mea dea ku maari e i ai he talanoa koe ku whai koe piveni. Talanoa konfiteni ai fo'i fiuri. Ko te talanoa konfiteni he nane whakapapau'i e more. Whakapapau'i e ako whangea o miliona. Ko mea kui koe to'o mai e malae kehe o alo tānoa he malae kehe. Sai, nai ave si poti ki fe. Nai ave si potia ki haa moa. Pena expect e haa moa ia e nau tupu e fi. Whanoa miliona. To e mau mai mo hongo fulu miliona kehe ia. A haa moa. E lava fefē ke tonu e na fakauta'u pe avea ke feitu kehe pe maua e tupu ia e fonua ko ia. Ulaki ia. Whakafufua he e mo ua whanoa miliona tokua koe fui aitia koe ia koe hauia mei Papua New Guinea. Osi koe sipona e whai Papua New Guinea pa more lau miliona. Sai. Haure vai ki tonga ki he pe tala mai. Tau ai pe me a mo o ni pive. Tau ai pe me a mo o ni. Na o si rea mai a ti lave mau pia mo ai sake tu iono i he keisi ko ia. E malava ke whakarere ai si poti pia malava ke mau e mo uia e whonua. Tamai koe piven koe kau pisnisi pe e aonga ki ai. Keke ilo ia mai e aonga ki he whonua. Aonga ki he whonua, rere si poti. Kaulanga. Foi taimi ko e langa e ngahi state me mo mea kotoa pe e si maua e mo uia e kaulanga. Sai. Ko e taimi ko e lahi employmenti, e lahi re vai e hono fakatau e protaksini, e whonua. Taimi ko e hawa si poti e mo uia e wharekai. Mo uia e wharekai, kai ko kau businessi pe. Kau fakatau winu, kau fakatau niu, kau pinati. Pia koe alu kotoa e paanga koe a koe alu ia keha. Fumi sine whonua. Sai. Ua. Oku iai mo e nau e seti ai pule'anga. E langa e fu state umi. Whaka international. Pia lava rewa o whai e ngahi keime international o ki tonga. He re volo ko ia. Ai mo intoa fo'ou. Alu mo e malae tāpulu. Alu mo e mea kakao. Mo usio ange ake. Mo uie taxi, mo uie funky business, mo uie mea kotoa pe. Koe e ma uie whonua a pau nai whai si poti. Ka tau alu pe tau tolu ke foi mea moni. Ha mea nai tau whai si poti. Kai kia ha uhinga whaka ekonomika ia e tahai. Kai kia ha uhinga whaka komesiare e tahai pe whakasosiare. Taha pe foi uhinga. Taha pe ai foi uhinga koe fehi a Akilisi ia Severe. That's the only reason na e ta ofia si poti. Koe personal hatred o e motu a Palemia. Hena io pe ai mo revi. Ko fesirini revi, ke re pe revi o ke a hono. Fesirini ko ia. Mo de lau koe kau fakaava, Ko mea kui koe mau e paanga he fe'unga kaka. Kei tāna ki pe revi o au ki he a honi. Kana kai ke tau mu aia ke mea unga ke paanga revi he. Anu lau miliona revi he tau. Nai tau mu aia ke ai sipoti. Ka mai o whakauhinga e ai ki totonga ke ale tau kau sipoti ki tua pule'anga. Koi ai piven. Koe whaatala noa ki he mea ko ia mo se tita. Whaatala noa ki sipoti e ngari vare mo whakamaa. Ko hinga na ta au fiai ko ne fehi ai a Severe. Ko mea moni. Whakamatala whakakomesiare, whakasosiare mo mea ka loi katoa ia. Ai tato mea moni. I mea hono hoko, matu pe foko e tau ki fo i pulu vaveni.
na e kau he tau polo kalama ane a fi ai talanoa pe ko fui tanoa ko ni ko fakatonu mai na e uvideo ko ane a fi pe ase video e pehē Akilisi na e ko loto ia kakai ke to o mai e mafai fra executive tu'i loto e kakai fitu tak mai to tahane puota mai fa kau ko ki start pe ke tokonya ka ko tokon mai pe me na na ilo pe au kana kai ki ulia ko ania ka ko fa be ke fa tonton me ko ia ko fui pe ko Akilisi ko loto e kakai he ne video ke to mai mafai e tu'i ko foi loi ko fa tonton mai me kakai na o fai savea na o fai savea ai savea ko que foi iriu ya ko fa tonu na pehē pe sete hiva e kakai na kai ke na loto ke me ai tol ulo aki ke to ai mafai e tu'i ko e ua ke ua na to o lao e kere pa ko hono tolu ke ua na ue i mo lao e sapate me fa tonton mai he kakai na o fai savea ko foi tolu e na ko na loto pese te hiva ke kakai ka video ko na fina pe Akilisi na loto kakai ke to mai mafai tu i fai ka se ka te ikai ko loto e kakai kai ke na loto ke to mafai tu i kai ke na loto ke to lao kere e na o si ai fo ke lao ke ai ke to ke kakai no fumuri pe ko ke na loto ke ri o sapate ko loto e kakai na mai ko e foki mai ai savea e ki fa tonton na fe ma ke mahingo o loi ko me tau finga i ke tau ai pe mo oni pe tau ai pe loi ko ki me afaka osi ko fam ke faka osi ke pulvave ki me afaka osi fam ke osi ke pulvave ki mandi ko tau ki pulvave pe o fam ke ki tala noa he i he ki tahine ko in fakai kutu i halamaka madui na ku kau he ku video ki mua pe aurea ai ki he pule'anga mo post office ki ngai tokua ki ko ni ka ku alu pe taimi mo ngahi polo kalama mo ho ata mai mo oni ya ko kore faka more heni i he pure post office atonga ki pure post office atonga ya kore faka more heni ki he pule'anga ko higo polo kalama ko ia fai polo kalama luciane luani pe mo fefine ko pure ko oe post office atonga fai ai mo fehu'i ko ni he na ki viral foke ki foi video mo tangi ko ki tahine fakai tu ala maka ka me ko au na tangi mo pe ko hinga na gure lahi ai fakaava ia foi fakaukau ko uia fangi snis fangi imea o ku foto mai he video ko eni pia mo hau ko e ngai whakamatala ko e mo oni pia o ku asi mai ai o ku foi patoa ko ki video ko ni ko ki foi video patoa hange ko ni na ne pehē e ia na e osi insiua ene whakamoimoi ka pau na insiua whakamoimoi pea more ha mea e whakamoimoi ton ke toi totonu whakafokato he insiua ai mea koe na more ene whakamoimoi he nea koe ki tonga sai uaki ua na ne pehē na talang he ne tamai ko ne fa'e ke oai whakailo pe ua ai ha mea ke he pule'anga tuange pe sai kai ke ne fai e mea na koreange ne ngō mātua manata e programa piveni na ai koe no whakailo koe ni koe a sengstar na e koreange he fai a piveni ka piveni ke ua fai whakailo na ere a pe piveni bebe piveni hange o ku mei tatau e fai ngā foafo ko ia
ai afo e whakamatala ai tahine koe tui halamaka mo e whakamatala koe a pīwini. Sai, na ia ki polokalama a se tita mo si Akilisi Pohiva. Pea na ki asi hake whakamatala a si Akilisi pea tuusi e se tita. Ai pehē e si Akilisi na e tā ange ai ki i fefine mei astereria o launga he mea koen koe post office. Pea whakamui manoa koe o polokalama koe ki tahine koe post office, ki e mea post office. Na ane talai ke kainga e ua, ke nau whetuku mai mea koe ni ka ne nafu e rewa pule'anga koe. Sound off. Very off. Lahi au te whangi mea o ku ofu me viti o koe. Na whakaeke Luciane Luani koe ai pure koe he post office. Mu whanongo kia. Mo manatui koe post office o ku teke mea kotoa pe. Aho na e mawahe ai meheni, mo e aho na e tu uta i tonga. Na e pehē he pure post office, talo e o ange pāsolona e mahina e ua e pāsolona e nofo i nusila. Toki tu uta pe pāsolo i tonga aho wawalo fepueri. Koe ngahi mea koe ke lava e ke loi. Koe ke lava e ke loi. He o ku mau e rekoti alu ai whanonga e ngahi mea. Pea mo e taimi koe COVID-ti, nau sio foke fulolo e mahina e tolu. Mahina e ua i nusila. Pea toki alu ki tonga e. Ai. Toki tau ki tonga. Talamai na ave whakamoi ti isema. Toki tau ki tonga e fe. Mas. Ko e ua walu o fepueri, ko e aho whakaosi a fepueri, ko maasi pe aho hoko. Talamai na tauangi ki tonga e whakamoimoi he aho wawalo fepueri, o se aho e ua, ai koe aho ua i a koe, o maasi na e toki o ange o mātua pike whakamoimoi. Ta utu i nuu sila whakamoimoi he mahina e ua. Sai. E anga fefē ke tau tukuaki i a tonga, ka pauna e nofo e pāsolo e nuu sila he mahina e ua. Koe tau sio e. Tuku i nuu sila he mahina e ua. Pea o ku asi he risi koe o mea ilo e konten koe i loto, o ku tike e risi koe konten loto koe telefonia. Mou pehē ho egi mo e ka inga. E sayang e tau maha mahalo ki tonga, ka pauna e aluatu e whakamoimoi o ta utu i tonga he mahina e ua. Hange ko whakamatala. Koe mea ko kore whakamore more ai. Ke post office, ka moi pule'anga tonga. Na e uhinga e polo kalamako usio ke fuloloana na e alatu e whakamoimoi o ta utu i tonga pia vainga e kau mea pia trekia. Koe rekodi koe ai. Sio na e hoko koe keisi lahi tonga. Koe ngahi potu ngā ue. Ko sio ki he foi hu ai patoa he ni. Ko foi pehē koe e si Akilisi pea tuusia e se tita ke o te na toe ala ki ai. Na e tā ange ki i fefine ki mei tonga. Kai toi fu kehe ki foi ri koe ni, mo e ri koe afi mei mo unga. Tau sio ki he ka pau koe toki au ki make sense au pito koe. Ai koe pehē na alu pea fekau he me a ke alu ki he la possibility pe ke hoko. Ka fuoloa pe he kai ke ase ke maui i ha te whakamoimoi. E pehē pe ia. Ka pau te alata o ia o tautou eke kai ke mahu lau mahina. E lava pe o talamai ke pehē. Ei. Ala to wakai e o ngō kautaha kūria koe na kui a ia. Pospolo ia. Pospolo ia.
Possibility koe ke talange koe ke alu o wakai he ngahi kuri a koe. Posipolo ke atu me whiwhika ke wakai ngahi kuri ke a koe. Ka pau osa maina e tolu o ke a oan whamui mui. E malawa pia ke whare i pehē e kau ngau e koe i tonga. Ka pau ku osa mahina e ua o te kai ke tauang whamui mui ka alu ke post office. O malawa ke whare i he kau ngau e post office e tanga. Ki wakai no atu e FedEx mo me ana ku mau i ai. Whare i rei pe ia, koe mea pia hoko pia no molo pe ia mea whakangau e. Koe mea e koe ku na e container hen Brisbane, tau ai tāno pe. Ai container ni Brisbane ni na ave ki tonga. Koe tau mua e tau ki tonga i he Christmas. Ki tama koe ni nan whakarere container hen, ni tam na mahu whakataki a te. Mumate me kahamena e hoko. Osi e Kirisimasi, osi atu mo Sanuari. Ta koe natula koe alu koe waka mei heni ki tonga. Natula koe alu waka mei heni ki tonga. O ku alu atu e waka aia. O koe ki alu e waka mei heni o au ki tonga. O ku alu e atu ia i nusila whakahifua e container. Pea tok whakaheka ia he waka anu sila ke alu ki tonga. Ta koe o ku tonu ke aha a te koneki lelei ata i nusila. Ta koe ku ala ia tuku koe i nusila. Whakaheka pehe kau nusila e na uta na tohe koe taimila he folau ki tonga. Kai tuku e fu container pe ia i nusila. Kai si mei o mai e kai ngā tonga ta mate ki toko ua koe ni e toko ua koe ni koe pehe kaka. Ta koe koe kaha ne koneki o nai nusila. Ala te fu ne container na whakahifo he. Kai ki hanga kau tam nusila whakaheka ne container koe na admea seria ni whakaheka pe na toi na container i nusila. O alu kai mo no fua fu container i fefa i nusila. Sai. Koe na e nofo mahina e ua ai pasolo ia i nusila. Na e kuki i pasolo na mai mi Amerika. Tau tā mai kau mea o se mahina. O se mahina. Toki au mai. Na e pasolo na mai mi Amerika. Ospe wike taha wike ua mau mai. Possibility koe ai ngahi mea koe ia. E tipeni pe me he halanga. Koe mea koe ki he te tangi. I he no alate puha ku mahae hae. Alatu mo to e whanki kofu lelei kafu palpare mai. Koe kaha mea koe whakahaha kofu mo whakahaha puha. Moilo ave koe e tau ngahi mea koe he whakamoi. O kaike o atu pea to o whakarerei a to tuk whakarerei na ngau. Ikai. Ilo e tau katoreta moe mea ko alu koe umeare i he wakapuna. O ku laku peki loto wakapuna. Hapu ato laku atu. Fokotu'utu'u. Possibility ke mahai koe mea hoko. Pea ko hono whakaosi. O ku malawa pe ke hae he kau ngau e post office nusila. O kai ko tonga pe o ku hae. Fu mahina e ua ne nofo i nusila. Wange koe lau koe apaula laione koe i mea. Sia tautai. Ase ki hu whakapo uri holo ki tutua whare mo be sia tautai ki ako apaula laione ai pea. Tautou whakataha nau ki kolo. Tano ape paula laione ni mau fakaava. Tautou whakataha nau kolo. Pau sio a paula. Hange. Ko ia pe ulolo ataha he kau wako e ngari tokua ki ai. Pia awange lewa e paula foi whamatala koe. Kau me. O kui ai pe kolo ko whatai kuof mai ki hen. Mo e kolo he ko hofua mo puke. O kai koe tau kau wako pe ke tau sio ki ai. Malawa pe ke hao e kakai e me e kolo of mai koe. Pia ko hono ua. Ai lelei he ukai ko si atou tai ko he vani. Ko si atou tai pe ni mamani hoko katoa pe anga hala koi mamani si atou tai. Pea pehepe. O kai ko tonga pe taha ko hae puha mo hae tohi mo hae meiri. O kuru hae meiri pe mo nuusila kai ko he vani a nuusila. Koe na ko whakapapau i mai he
he o post office koe an atonga na e toki tu o tape ai gifra moi he aho fiha aho hua valu o se aho ua pe pick up ai aho ua pe o maasi pe koe talanoa koe he ikai ke loi pe mea taha na gi o hake he whakataha koe na e polokalamba koe akalafi koe ni talatanoa akalafi pe mo filo akau ola pe mo whakaos mama na gi lave e whakaos mama na e tā whakaos mama ki he ke post office koe foi tangi koe ni koe ki foi BTO i tangi koe foi BTO pe koe tari na mai me post office i pehe ko wafu pe o ku ngofua ke hae ai e puha. Koe pāsolo, koe post office o ku ikai ngofua ke hae ha pāsolo ia. O ku hau pe taha koe koe pāsolo, o piki pe pāsolo, o koe ke hae he post office ia pāsolo. Ke sio pe koe hae mea i loto, o ku tapu ia e lau e post office. Koe mea nei whakarea ke e whakasmama. Koe talang he pure koe mea. Ko tuku hau pe, koe tute pe i wafu ngofua ke nau hae puha ke sio ke konteni loto. Ko o si ai hau pāsolo e o mai mei ha fonua ku hae pāsolo. Ke sio e fonua koe pe koe hae. Ke alato ke hau maeno, alato ke post office ke maa pāsolo na mai o hae ke nau sio pe koe hae mea i loto. Pea toki oatu ho pāsolo. Fu whakavare au Pita foi talanoa ia koe na e to'o mai e nau pāsolo pe a hae pe kai tu e o ngō mātu a sio. Koe pāsolo o ku ave ki ha feitu he mea whakameiri o ku ikai ngofua ke nau wala o hae ha puha pe ko ha pāsolo e post office. Nā e hake whakasmama nau tānoa. Nai hela si tohu loi mata e sio e ki foi vitio. Ka kutoki whanongo he ngahi talanoa mo ngahi polokala mamo e mea. Ka kukore whamore ke post office. I was fooled by that video. Kono moni, I was fooled by that video. Ka koe mea nai tangi ai koe tānoa ke kofu e nei telefoni mo ki puha whaka ofa mo kofu lelei. Kau e foi tānoa koe ki e. Io, koe mea koe kou lau. E lava e foi tre ki e mahina ua koe nusila o kai haa ai a nusila e telefoni. Kau kai koe mea ko tope ke tukua ki u kowe a tonga. Koe foi taimi koe nai mai koe tonga. Posi polo ange nofo mahina ua e nusila ke hae ai. Ko tonga ia. Koe foi taimi koe nai au mai tala mai koe haa. Ulua ki koe tau toki tau ang he o pe a koutui o kuma o here koti ko a post office ko unga na confirm mai ai e fefine pure o post office toki tau mai a ho valo o fe pueri talo no ang to ang o matu a ave he aho e ua mea possibility e hae ka pau nai hae nai nusila ko mai nai ua nai no ta no fa e fa mo nusila ka ko mea ko fa am ke mahino ko ke a moto o te tau whakakau tatou kua veta tau pe mea kotoa pe ku ave. Hange koe ni. Wha mai e whamoimoi me nusila, maha puhai ua pe tolu. Ave pe ki he post office he aho tatau. Ave pe ke post office he aho tatau. Loe te cheki koe whika, mai me nusila. O se wike e taha me konga tau mai puhai taha. O se wike e tolu tok tau mai puhe taha. Ka nai ave peo ave ki he, ke post office he aho pe tatau pe. Ko te cheki ko treki ko e whika, hau e tahai a au mai o ke tau tu pe tahai e malai wapuna nusila. O se wike e tolu me mahina taha toki whau e. Kai ko hamea e ke tau nofua e o pehē, e tatau pe vave mea kotoa pe. Kau i he mea nā kuloto ke whakatonu ia he ahon. Whakatonu e talanoa koe pehē. Koe nei loto ko toa e kakai o tonga ke toa ma whai tui loi mui. Pese te hiwe o kakai tonga, kai ke loto ke toa ma whai tui, kai ke loto ke toa mwe e lao e kere, kai ke loto ke toa e sāpate me mwe e lao e konistutone o sāpate.
E nai whenga patoa ke ni niu e lao sāpate. Ikai, kai ki tari e nea whio. Pea moe ai koe ni koe pehē koe nai. E nai o stari he wharearea. Iyo. O stari lao he wharearea, ka pure tui. Ka pau se tui koe lao koe ikai. Iyo, naka, naya. Naka ke whakamoni tui e foi lao koe ia. Tuke veritai unua. O tui pe koe ngataanga e tau whai pulu wawe. He kou sio ki he ke whengai ke osi e nā tuku mai. E tahine me lau si. Ko o whalaia ka mūtoro. Ka whai bea tau waosi. O tō mau whamalo atu. Mau tuu karikari. Mau whai tō aki. I he mo oni ke mau ilo. Ko e mo oni ko mea ia o tua. Ko e lelei ko mea ia o tua. Na mo oni tala na whai e si su. Ka bau mau ilo ngā lelei ke whai ka kai e mau whai ia. Ko e anga hala mo e ta. Ha whetai koe mau tuu karikari he mo oni mo mau whengai ke ilo. He koe mo oni, koe mea te mau lelei ai. Pea koe ngā lelei e mau whai. E whia whini mo hono whanonga anga. Mau whawhetai pe koe kau mai ai a Fiona. Whakatoka e koe haranga e toe ngā oe aho. Nau tolu ko vārenga pō. E awhea e o lau maari e. Whakatoka ki nau tolu. Koe uhiko a pongpongina mo hono ngahi ngafa whatongia. Mauloto e whalaloa i ho ao o na whai ko mauloto o hala. Pea oe totong tuha ki mau tolu whatatau ki he mau whaianga. Koe maulotu ia ki a oatu ki o a fio he koe tua whauloto ai a Fiona. E koe kireso mau eiko si sukalaisi o whai tua koe tamai. Fehu'i lau maari e mao nio ni ke nofu e teki mau tolo na hiki. Kai whai peo tai ngata. Amen. O whatka mau tolu. Whai tāpu e kina mau tolu e o tua. Rewe rewa e malanga. Kau tatau atu.